Huijak koktwmani bisingtwi Damsora Kaskau amchaini Sanjay Debbarmani nogo raid khlaimani manjakha 97 box brown sugar. Hatio aboni hati dor 11 crore 6 lakh 46,000. Patimungo drugs paniya khlainai Sanjeev Debbarmani bihik Rinpui Riyang tei Kherasora amchaini Butiram Debbarmano arrest khlaikha Damsora thanani police. Paithago phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha North Tripura hangkorni Damsora Police. Huijak koktwmani bisingtwi Damsora Kaskao amchaini Sanjeev Debbarmani nogo raid khlaimani manjakha 97 box brown sugar. Hatio aboni hati dor 11 crore 6 lakh 46,000. Patimungo drugs baniya khlainai Sanjeev Debbarmani bihik Rinpui Riyang tei Khedasora amchaini Budiram Debbarmano arrest khlaikha Damsora thanani police. Phiyaba drugs baniya khlainai Sanjeev Debbarmano nogo manliya police. Aboni bagwi bono romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk North Tripura hangkorni police. Sanjeev Debbarmani mungwi swkangni simino drugs baniya khlaimani kok silsamung kasajak tongmani. Abo hai kheno dal bidal kubun hamya samungo bo kwrwngjak tongmani kok silsamung. Phiyaba evidence kwrwini bagwi drugs baniya khlainai Sanjeev Debbarmano romwi manya tongmani police. Phiyaba paithago Sanjeev Debbarmano romwi manya phano bini nogo phatar hasteni tubujak 97 box brown sugar naitugwi mankha police. Hatio aboni hati dor 11 crore 6 lakh 46,000. Patimungo drugs baniya khlainai Sanjeev Debbarmani bihik Rinpui Riyang tei Kherachora amchaini Budiram Debbarmano arrest khlaikha Damsora thanani police. Sanjeev Debbarma বাড়িতে কাসকাও, ওখানে আমরা রেইড করেছি। রেইডের সময় আমাদের এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট সাহেব পানিসাগর মহকুমা থেকে এসেছেন, ওনার উপস্থিতিতে এবং দুইজন লোকাল সাক্ষীর উপস্থিতিতে আমরা ওখানে সার্চ এবং রেইড কন্ডাক্ট করেছি। কন্ডাক্ট করার পরে আমরা 97টা এই কেস হিরোইনের সিজ করেছি, যার পরিমাণ হচ্ছে 1 কেজি 164 গ্রাম অ্যাপ্রক্স, যেটার বাজার মূল্য প্রায় 11 কোটি 6 লক্ষ 46 হাজার বাজার মূল্য। এটার সাথে আমরা তিনটা মোবাইল সিজ করেছি ওখান থেকে। আর ক্যাশ সিজার, আমরা বাড়ি সার্চ করার সময় 9650 টাকা ক্যাশ সিজার, যেটা আপনার সামনে আছে। আর আমরা দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি। বাড়ির মালিক সঞ্জিত দেববর্মা পলাতক, ওনার ওয়াইফ রিঙ্কুই, যিনি বাড়িতে ছিলেন, আর আরেকজন মানুষ ওখানে ছিল বাড়িতে, তার নাম হচ্ছে বুদ্ধিরাম দেববর্মা, বাবার নাম পদ্ম দেববর্মা, তেলাসুরা বাড়ি। দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং আমতলা থানাতে একটা এনডিপিএস কেস তদন্ত শুরু হয়েছে। Remand sani phasalo borokno dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno drugs baniya khlainai Sanjeev Debbarmano romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk North Tripura hangkorni police team. Bureau Report, Chini Khorang.